Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi Rohingya koumore genocide goré de inor babote ar ingilla ARSA ar dó ar Mog bagir dormiyanor modé beca beci ingilla mumikká larái goríbo de ar mumikká tará beca beci ingilla operation solaibo de ar ingilla soler de inor babote hoiyum. Ar yar babote kessú Bangladecor kemor babote ingilla kessú Rohingya ókkolore ingilla kessú osinna manúic ókkolore tiañ foicá uddár de inor babote, ar yar babote ziín niki Thailandor Prime Minister dó ar ingilla Malaysiar ziba Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibar dormiyanor modé Rohingyar babote hotábattá hoiyé de inor babote hoiyum buli acá gorír. Foilla sátor modé Mog bagi Rohingya koumor uore beca beci ingilla genocide goijjé, ar ingilla kotala manúic ókkol dóri dóri ingilla zak zak manúic ókkol farar modé ingilla mari felaiyé de ingilla yó video ókkol asé. Ar yar babote kessú ingilla farar bútore ingilla gór ókkol zolai diyé, ar ingilla gura gura fuaindóre mari felaiyé. Ar ziín niki ingilla Israile zingilla Folostinor modé manúic ókkol kotala mari felaiyé de asé, ingilla beca diyé Arkanor bútore yó Mog bagi Rohingyare beca beci mara dóra goijjé de inor babote Rohingya yó oboddac óiyore ingilla nizor jan basaibálla Bangladecot wafes aigiyé de yíano dahá giyé beca beci ar ingilla ítarare góttu nelai nelai manúic ókkolore toziya di di ar ingilla auto fire ókkol sali sali dhoóñr dhoóñr hátiyar mariyore Rohingyare kotala amar mari felaiyé de ingilla yó dahá giyé. Ar ingilla kessú kessú zagar modé ingilla mora manúic ókkol ingilla gañrai no fariyore ingilla añddi ókkol, matá ókkol, holla ókkol, théng ókkol ingilla kessú manúic asé de ítara beca beci ingilla lot fadde musolmanor dahá giyé. Ar ingilla beca beci ingilla kessú fara ókkolor modé ar ingilla ziyán niki ingilla Busidong Kennarikua ziba niki Ibrahim asé, íbar ingilla duanor modé goliyore tin zon Mog bagi zaiyore íbar duanor modé sek goijjé de eçé 50 lak tiañ faiyé. Ar ingilla kessú ingilla sigaret ar ingilla kessú cuñça corbot ókkol ingilla faiyé de inore yó lutfat goríyore íte fua íbare suk baniyore loigiyé, íbar maa bafe femiliye ehón fua íbare ingilla lon no far, hóbor no far, hoçé loigiyé yían talai goríyore añárar RRI TV News or modé hóbor zanai de yó dahá giyé. Ar ingilla beca beci ingilla kessú kessú fara ókkolor modé Busidongor lamattú ziín niki musolmanor fara asé de asé, inor modé Rohingya ókkolore ítarare uçí zaibolla buliyore Mog bagir torfóttun órdar diya hoódde yíano fúnai zana giyé. Ar yar babote kessú ingilla manúic ókkol gunda goríyore nuçót dói tákile añára hoçé zaiyum, en thaimor modé añára hoçé zaiyum, hoçé duriyum buli hoiyore Mog bagire ingilla dorhás goijjé ar ítarar torfóttun hoódde tuáñra zeçé zaiba zoogói, tuáñra nozor dói tákile tuáñrar gór duar furai de felaiyum, tuáñrare mari felaiyum buli hoiyore yó ingilla domki ókkol dedde ingilla yó zana giyé. Aró ingilla beca beci ziyán niki ingilla aijja Rohingya dongor modé kessú manúic ókkol asé, íntun uggwá duwá fuar ingilla Mog bagiye, uggwár nam Zahid Hosen, uggwá 21 bosór, ar ziba niki ingilla Mahamudul Hasan, íbar boc óiye de zasé 23 bosór, ar ítara duní zonore ingilla Mog bagiye duanor modé boiçá dikkárar, kintu ítarare dóri loigiyé motorsaikelot goríyore, ar ingilla ítarare kiyólla loigiyé, kiyólla no loizai, ehón tarár maa bafe ingilla honó hóbor no far, ar ítarare Mog bagire sual sari añár fuain kiyólla loizor goi, en hoiyore ingilla ítara hoóde horam manúic loi link asé buli hoiyore yó maa bafore zuab diyé. Ar zodi tuáñrar fuain ín soót dói tákile tuáñrattún ingilla tiañ 80 lak tiañ diya foribó buli hoiyore yó Mog bagiye maa bafore ingilla hoiyé de íntun ítarar maa bafe añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Aró ingilla Mondur ingilla uttore doine beca beci ingilla ARSA r dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé beca beci ingilla larái ókkol soledde, din bodin larái ókkol ór, kintu kiyólla hoilé ARSA r torfóttun ingilla video ókkol baire no gorér, kiyólla ítarar thaim loiyore ítara video ókkol baire goríbo, kintu ARSA r torfóttu hoódde añárar ziba niki ingilla Abu Ammar Jununi íba ziba ziín niki ziyólor modé asé, yíanolla buli íbar hókum loiyóre añára íbar hañsé dua gorír, kintu kiyólla hoilé añárar Amirul Abu Ammar Jununire Bangladecor hókumotor torfóttun arrest goijjé de yían óileyo, kintu añára Bangladecor zonogonolla, pablikolla, hókumotolla dua gorí, kiyólla hoilé íba uggwá ocúcco manúic, yíanolla buliyóre íba yá zeddúrot asé eddúrot tákok buli hoiyóre, zibá niki ARSA r commander Halek asé, íbar torfóttun hoódde yó dahá giyé. Ar engila muúmikká añára zasé zeddúr larái gorá foré eddúr Mog bagi loiyóre muúmikká becá-becí larái goríyum, añárar torfóttun operation solaibólla buli añára furafuri toiyar. toiyari así. Ar íngilla kissú Mog bagi ókkol añára loi óre íngilla bazito nosá, kintu ítara zaga ba zaga fiça hádde, mair hádde yíanolla buli óre Mog bagiye añára loi óre larái goittó nosár buli óre Mog bagir ekzone íngilla uggúa dhoóñr midiyar modé íngilla hoódde íntun sana giyé. Ar íngilla kissú íngilla Mog ókkol dóri óre ARSA torfóttun beca beci íngilla mari félaiyé. Ar íngilla ítarare gan ókkol, guli ókkol, saman ókkol faiyé. Ar ítarattún íngilla aziya 15 zon Mogoré, ar íngilla Mog bagilla hána loi zadde íngilla 15 zon Mogoré ARSA torfóttun íngilla ítara motorsaikel só dóri óre ítara sóro saman ziín loi giyé beggín ARSA torfóttun loi félaiyé, kintu ítarare ekzonor dua ziyata zaito no de íngilla ARSAr uggúa membore añárar hañsé riport goijjé, kintu duniyar muntu social midiyar modé video dua rekord iín fúnai no faredde. Eén hoiyóre bái zibá Mahamudul Hasan asé íngilla añárare zingilla riport ókkol diyé, onorá yó risarc gorí sai faribá, kintu sóiyi hoddúr na sóiyi hoddúr íngilla zibáye añárare riport ókkol diyé de asé. Kiyólla añára beca beci kúci óiyi, Mog ókkole íngilla beca beci Mog bagillai hána dua ar íngilla háiddo ógera ókkol íngilla Mog bagillai aner hoódde íngilla yó zana giyé. Ar íngilla beca beci kiyólla hoilé Arkanor bútore ziín niki Mog ókkol asé, ar Bangladecor modé ziín niki Rohingya Mog ókkol asé de asé, ítara dormiyanor modé ar íngilla Mog loi ar Rohingya loi totaluk gorí óre tablet ókkol sodori gorí de yíanolla buli Mog bagi ókkolore íngilla Bangladecor modé tablet aní aní íngilla Mogoré tuangor gorér ar íngilla beca beci ítarare sóro saman ókkol íngilla kini loi zai de. Yíanolla buli óre kessú íngilla Mog ókkolore beca beci Rohingyaye íngilla tiañ foicá ókkol hamai de de. Uggúa báiye dekónor zoriya añárar hañsé beca beci ferecani riport goijjé. Ar íngilla ze uggúa TV toweror modé zibá niki Abdur Rahman íba Mog loi gom asé de yíanolla buli Mog loi ar íbare tablet Bangladecor modé Naikkensori hoóde zaga yíanor modé aní de. Ar íntu íte íngilla Dhakar modé loi zaiyóre íngilla bisa kina gorí óre ar íngilla kessú maiyafuain ókkolore íte tiañ foicá kini óre ar íte tiañ foicá kini loi óre maiyafuain ínoré ar ítara diyóre tablet ín nize baze fedhok gorí loi óre ítara Dhakar modé loi za hoódde yíano zana giyé. Ar íte beca beci tablet ókkol besa kina gorér hoódde íngilla uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Kiyólla hoilé añárar ziín niki Rohingya báiyain asó, onorá zoldittú zoldi ze manúic íne hórafi ham gorédde, dahá zar Mog bagi loi óre link ói baade ham gorédde asé, ínoré zoldittú zoldi bondó goríbolla buli óre onoráttu zeddúr fare eddúr action luwa foribó. Ar íngilla zibá niki íngilla uggúa Folostinor uggúa hotá hobar Gazat uggúa maiyafuaré beca beci Israilor torfóttun rape goijjé de yíanolla buli óre uggúa Italir uggúa maiyafuaye beca beci afsús goijjé, ar íngilla maiyafua íbaré rape goijjé de yíanolla buli íbar torfóttun ferecani zahir goillé, ar íngilla muúmikká Israil ókkolore beca beci naforoti goijjé de yíanolla buli óre íngilla Israilor zibá niki uggúa hotá hobar Gazat asé de íbaye ar íngilla maiyafua íbaré zuab diyé de, tui íngilla beduni ói baade Rohingya musolmanore íngilla kiyólla tainnós buli hoiyóre íbaré zuab diyé. Ar íngilla tui zodi íngilla górot dói tákile tor uore íngilla zeddúr action luwa foré íngilla añára Israilor torfóttu loi zaiyum buli hoiyóre íbaré yó dómki diyé de, íntun zana giyé. Aró íngilla kemor bútore ziín niki íngilla manúic ókkol beca beci kotol am gorér, íngilla osinno manúic ókkole beca beci íngilla ferecani gorí ar Rohingya fua uggúare dóri óre íngilla uggúa Camp 3-r uggúa manúic íbaré maiyafua íbaré dóri óre ar íngilla íba Bormattú notun aiccé de, ar íbaré íngilla fura restaror ziramanore dóijje buli hoiyóre íbaré mugó elan ekarar goittó sadde, ar íbaye ekarar nogorér, añár nam enam, añár nam ziraman noó, ar íbaye en zasé zetó tor íba uitará hoódde ziraman hoó, ziraman hoó goitté goitté ar íbaré beca beci ar íngilla úñran marer, ar íngilla gururé úñran no maribó, íngilla uggúa Rohingya báiyoré, nize Rohingya ói baade aijja Rohingya báiye íbaré íngilla tiañlla buli óre ze hammin gorór, onorá zoldittú zoldi ínoré rukíba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé ar íngilla ziín niki onorá Hamas dekór, Hamas íngilla ziín niki Rohingya musolmanor modé dhalar accíl, dhala ínoré agottú furai baade sáf gorí baade te Yahudi ókkol loi óre íngilla ki goijjé de íngilla lorair modé tíyaiyé de íngilla yó zana giyé. Ar íngilla beca beci kiyólla buli hoiyé aziya refugee kemor modé kessú sontaras ókkole ar íngilla oinno oinno organizationor nam ókkol bisi bisi óre ar íngilla nam diyóre íngilla kessú Rohingyar fuain ókkol dóri dóri tiañ foicá íngilla unarilot ar íngilla uddarer ar íngilla uggúa zibá niki íngilla Camp 19-or bibolokor ar zibá niki Hamid Huson asé, Hamid Huson hoóde íbaré íngilla uggúa íba uggúa student fua ar íba Ar íba eggúa student fua ói baade íbare íngila kessú cóntaras ókkole íngila íbare dóri loi giyé goi, dóri loi zaiyóre aijja 4-5 din foijjonto íngila maa bafe talac gorédde loon nofar. Ar aijja zasé íngila uggúa báiye báiye zasé íngila uggúa mobáilottú kol goríyoré íngila murá bútore íbare zasé íngila loi zai baade ar íbattú 4 lak foijjonto thiañ ókkol maiggé hoódde yíano zana giyé. Ar kiyólla hoilé ehón beca beci íngila kessú ar íngila UNHCR or torfóttu yíanor nomaindar uggúa kemor bútore visit goijjé. Ar íba ítarar torfóttun íngila kemor bútore hál háliyo saiyé dé, ér bútore Ruáingga ókkol beca beci ferecanir modé. Ar íngila ítara gór duar loiyóre muúmikká zór batace íngila muúmikká gór duar ókkol báñgi zaibou dé yíano saiyé. Ar íngila ítarar torfóttun íngila gór duar ókkolóre ziín báñgi giyé goi, ziín repair gorá foré, iínoré íngila NGO r torfóttun íngila repair gorá di zaibolla bóliyoré IOM zoré dé ar UNHCR oré yíanoré íngila dorhás goijjé dé ar íngila hoiyé dé yíantu zana giyé. Ar íngila kessú íngila medical ókkolor modé ziín niki íngila oinno oinno bidecó NGO ókkolottún íngila hospitalor modé ziín niki íngila ocút ókkol íngila homi loi giyé goi, iínoré ocút ókkol di baráibolla bóliyoré íbar torfóttun IOM oré íngila zibá niki hotá hoibar asé íbar hañsé dorhás goijjé dé yíantu zana giyé. Ar íngila ziyán niki íngila kessú añárar ziín niki Bangladecór hókumotor torfóttun Ruáinggare ar íngila ziín niki Malaysiar hókumot zibá Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íba dó ar íngila ziín niki Dhaktor Yunus ar zibá niki íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, íbar hañsé manúic ziín niki 1,80,000 foijjonto manúic dibar accíl. Ar íin zasé ítara aijjó hoddúr óiye, hoddúr no óiye, ítara furafur nozané. Ar kiyólla hoilé Bormar hókumote hoódde añára Ruáingga mani noloiyúm, ar Ruáingga mani lod añára honóttor modé ítararé democracy di nofaijjúm. Kiyólla hoilé ítara hodún eriyar ethnic kom no dé tolla, edecitta no dé yíanolla bóli añárattún ítararé íngila Ruáingga dite beca beci báfa foribó bóli hoiyóre yó Min Aung Hlaing or torfóttu video ekkán viral goijjé. Ar íngila ziín niki Dhaktor Yunus or zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ítarar dormiyanor modé discussion mocwara goijjé dé, ér bútore Ruáingga 1,80,000 nibou bóli hoiyóre habos tabos íngila sáne signature gorí félaiyé dé yíano dahá giyé. Ar kintu ki bái íngila manúic loi za hoódde yíanoré íngila zaiyóre meeting ottu zaiyóre inkar gorí félaiyé dé yíano zana giyé. Aró íngila beca beci íbaré íngila ICC ttu dó Argentina court ottún warrant bair gorí íbaré dóribolla bóliyoré furafur íngila order diya giyé. Aró íngila íbar torfóttun beca beci aziya foijjonto íngila zibár íbar lamta uggúa dufílla boji zibá niki 25 zonor bútottu dóribo hoiyé, kintu haliye, gota haliye ekzonoré íngila ICC r torfóttun dóra giyé hoódde yíano zana giyé. Ar íngila muúmikká ARSA dó ar ziín niki íngila aziya Mondhúr doine ARSA r dormiyanor modé uggúa beca beci larái óiye 45 minit foijjonto. Íbar modé íngila ARSA r báiyain beca beci kamiyabot asé. Ar íngila Mog bagi sair zonoré mari félaiyé hoódde yíano zana giyé. Añárar zedún niki Ruáingga bái boináin asó, onorá dua goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Muúmikká nizor hókkor báiyain dé ze group ók goi, Arkan ola zibá ham goríba, añáráttu support gorón nan beca beci dorhar.